Bonjour à tous et bienvenue sur Remède naturel d'antan. La toux est un acte tantôt volontaire, tantôt réflexe. Elle est due le plus souvent à une irritation des muqueuses. La toux se traduit par des secousses expiratoires brusques, bruyantes et forcées, dont le but est de dégager celui qui en est la victime des produits étrangers qui obstruent la glotte, empêchant une respiration normale. La toux peut se manifester sous diverses formes. La toux grasse se traduit par une expectoration abondante, la toux quinteuse par une inspiration unique suivie de nombreuses petites secousses expiratoires successives. Ce dernier phénomène est parfois dû à un passage de particules alimentaires dans le larynx. Avec le coquelicot. Laissez infuser une petite pincée de fleurs de coquelicot que vous aurez séchée au préalable dans une tasse d'eau bouillante. Prolongez l'infusion durant 10 à 15 minutes. Filtrez le breuvage et prenez une tasse le matin et le soir. Avec la narcisse. Procédez à l'infusion d'une fine poignée de sommités fleuries dans une tasse d'eau bouillante pendant 10 minutes. Passez le liquide et prenez 1 à 2 cuillerées par jour. Avec le drosera. Faites infuser une bonne poignée de racines séchées de drosera dans 1 litre d'eau bouillante pendant 15 minutes. Passez le liquide et prenez-en 2 à 3 tasses par jour. Avec la polygale. Faites bouillir dans 1 litre d'eau une grosse poignée de racines séchées pendant 1 à 2 minutes et laissez infuser un quart d'heure. Filtrez et buvez chaud à raison de 2 à 3 tasses par jour. Avec la mauve. Faites bouillir durant 1 à 2 minutes une cuillerée à café de fleurs séchées de mauve par tasse d'eau bouillante. Laissez agir 10 minutes, filtrez et buvez à raison de 3 à 4 tasses par jour. Et enfin avec le lierre. Versez dans une tasse d'eau chaude une petite cuillerée à café de poudre de millepertuis et de lierre en quantité équivalente. Laissez infuser 20 minutes. Filtrez et sucrez et buvez très chaud, de préférence entre les repas.